mafuta mai le atunu o te fia Faafetai. Ma lor so fo moa, ma lor le langi mama. Pataro fa atu lau pita faafonga le ne yaso. Ai miso lau mai mo faafonga le atunu pele. O lea ua tawa fiafi Amerika. Ka tono foi o lea ua tua a porima. O tō fo fale o tau tai ua maea nisi ngā ruenga e whengai ma le so. Ai fo mana tua lo whai ngā ruenga pēr nisi. I le pō. Whawau pēr ngā ruenga. Ia mese foi o Australia ma New Zealand wai ese o tātou taimi. E Faafetai le tua whataro whatu. Tātou te māma tina mātu tua. O au sina o le atunu. Ai mese le mamalu lau tele o le atunu o Samoa. Ma lore sui ma lore pali. Ia Faafetai foi le alofa o le tua ua whaile neia manoa tātou te whelo iai. Ai mese le pa ia o lau whai ngā ruenga tofi le tua. O lo to tuli le au ma le pōma wha no manu. Wha whale le malu i sose tafa. O manu ia o Samoa. Ma lore soi fua maua ma le langi soi fua. Pa ia o lau whai ngā ruenga Faafetai whai te talo. Ia, mo le tu malu i puenga. Malu le tātou atanu. Una ua luava ia so le tātou Port Columbia. Ia o lefto a maua le malos. Ui ana le ato toa. Ia o lefto a ia mai o le tino e whengai fuima. Ali fo mai malato tāpenanga. Ia Faafetai le tua lewa o le whaafu i malos. Mo whai e on tātou whenua i pēau ngaru le ea. Kene nei vai anga le tātou Port Columbia. Maua le manoa e Faafetai iai. Ma whatatano ai ma le whionga i le tausala. Le presidente o le mili e Samoa. Te mai tai a langi ke somo. Ia. I nisi wheo meo tutupu i Samoa. Le ngata i lea. Ia tō tele mana mamalo le tunu o lo whatatari po le ase saunoanga le te mai tai presidente. Ia i mea lea na tutupu talo ai nei. O leo toi pōse lilo le tātou atunu. Ai mo tātou te māma tina mātutua. Lo whata otoria i whanmai. Maotanga se ngasa. Ia o le tātou pokalame māsani. Ale TV Samoa ma le nanga ale TV Samoa. Te tau ana tā se pese. Ai misi fwere mamalu o lau tele o tātou atinu. Mori atolo whaanga o le tātou TV Samoa. Ie o maua i ngase o le tino. Ia misi fwere se uso i a tuna i lawa. O lo mafuta mai. Mai San Marcos i California nei. Ma alorso i fwuso. I o skia taina se pese mo oe a meset mamalu le atunu. Mole tolo whaanga le TV Samoa. Sui whalongo. Sui whaafonga. Pese lea. Mo o tau malaba o lo whaato otoria. I maota ngase a meise o ainga. Ma so se tafa o le nei lalangi. This is for you. Stay tuned. We'll be back after this. Atua
Mom, please. Don't watch it without me. Okay. Maro la bale sa Samoa lau mai mo mai fu tato pokalame. Ole memo mo te pamadi atu maru lo tato tunu. Mori atu maru ipuenga I finangaro lo tato tunu langa o lea sa fa salalau atu e mafuka maile tamaita I kristala ya langi. Peitai o lefto a mawar ma sotainga. Ona ua re lava mai tato pokalame. Ona nisio fuafuanga. Ia mea po I taule. Malo. Ia. Ai manatu mo se mano sta mi luma. E on tato fa sole ma tamaitai. Ai tato fa sole le keisi lo lan. Ua sila fia fo ele tunu ule. Tulanga wo ia ile. Ma o manino fo ele tunu. Ile kelo ngima o mea pio. Le fe kaui. Fa fonga ele tunu. Kesi amisa keisi lo lan. Ia fese mea o se kaimi mua nei. Ila ulo. Ua mo dia ese media. Anak foi o tu stalla o le voice o le public. Right or wrong. Ia o lato wanga wenga o le pasal lau. Pita I o lewa ave. O Samoa ma wad mele. O se loka o skanga ko le media. It's for pui. Especially o place kengi o le media Samoa. Alo winga loka. O le leo le nga kangi. Pa mai ua a whainga o kamadi anga I le pasal lau o langi. O le mapo kalami nang pasal lau koe. O le ma fasoa malangi nang pasal lau koe mele. A le kala ale leo lea. Mai ua palanga inga onga kamadi anga. RPC. Kamadi anga I lea. Mai ka fo o leo le nga alu sengi se. Fosit sengi. Lua se lau afe. Ai ka wale o si leo masion ko lua le samlanga ese. Wala kamadi anga ile mga ole ngore fe me ka wale. A o ia le nga fa ka wale inga. On kamadi inga. Second. Ia nga avele o leo ma wo so kula fong. Ai va ko fa msingong. A mai kua. Ave pule le fa la kongo piskoa. Ai le ave loka. Wow. Pengi meu fa pian fai. Pengi meu fa pian fai. Fraud. O le felony nga I Amerika. 10 plus years e loka ai. Lua se la wafe. Ai ave fa pule le. Ave fe me pule le. Fala konga la piskoa. What the heck? O la sau. Mai kausa ma fam singo mai oi. Ale kangi. E kere me o le mio valea. Ai ko kangi me o le anga ka marianga. A o ia le nga fayen mea. Fale anga ia. But ngai ko kisi le fier kala. O le imba vai misi kanka. Ka ke muso fa kala. Langa le ka wai kulunga. Ka o swafa o le. Le ka o le aure malo. Man masiof. Ia. Ke muso fa kala nga kulanga. Ka ke fa alo I le aure malo. Manong masiofo. Ia kama ainga. Ale o ka wale ko ingi mea. Kaluai ngaka mga okele. Mga kupe. Nga oi. Usa fikan melo nga oi. Ale ave sia kengi loka. Ke ofo ngi leo so. Lai loa o le mese sene mele fai. Ai fai ia. O mga ole whako ese langi I public. I runga le media. Ai whafkai ka mai kai kuskala. Runga le kalia inga o whaukuanga leo sau whako ese. Nanga whako ese ro woi se. Woi loa inga ese sene mele fai. Tinga whasau o ieka ko mea. Kulo ule.
lima malu le malo. Wa kele ni mau mea kupu mai. Wa ila Samoa ngi mau mea balea. A maka mai runga. Pe poringa mai e kaloka ngaka o le fast. Te kele o mori mau ka ua. Ai reo whao ngai. Asar whaiva. Ai re asar e masalo. Samoa fo ora kungu mamanga. E mamala. Wow. Ke ofo. Ke ofo. Te whenga maua maripa e son ke ngai. Aka o la ori ia e o e ka pu e ke ngai ki. Ma ave whakau. Ha san me o i Samoa so. San me o i Samoa. A mea leo whai. A re ka pu e mai aka kanga kai ia. Ai re se kala whape mai a me o karoka. Ang o barbar sia alfa. Re whai ku aus wha mkalanga. Au a lea ua ila Samoa. Ua ila lea kungu. How can you put a kusikala in a jail? That's a no in America. Langa le voice of public. Le voice of kangaka. Ide lo kangaka. Kusikala soti. Right or wrong. Ide lo kaya American ka kusikala. Langa le right nga kusikala. La ko voice of kangaka. Ya. Langa o barbar sia alfa le pa i or ka kwa kungu. Langa ua le kasi. A ua lasi. Kena ngi mau me kupu mai. Aro whai a Samoa la mai mau Samoa. Beautiful country. Asa ba aile mero o e. Mai mau Samoa. Kako kalo ia mo kako. Uf kalo. Ngai fai fe au ko kuri le au maripo. Mele o ye ua. Ua marosi leo. Alongo dua sa kangi. Ua o. Pai maru aku ni maru le kungu. Lima malu. O le malo. A mai se kai o le kungu. A pe ase i malo lo ia. Sau se si lalo. A kua lofa ia Samoa. O la uloa. Ua kele kupe. Money is evil. Ua kele kupe ua. O le mau mawhau kangaka. Malo si mangao. Mangao. O fai ma me a masala ile loko. Kako ia soia. Ma wale uluma pika ki fia. Ai ola fia. Pe makiva. Pe re makiva. E ola fia. Te se popole I kulanga whapea.
ka ke waku I ngā kai whare o ka anko, wakwa pet whare o ka enti. Ka ngaka o ka ko ngu. Na i ka ko ainga. E le ima se masaro salo, I lunga le wala. Ana mele oie. Alo whai ngai whangau. Ka ku aku ia ke o ko ki ngā. Baba ai o ko whangau. Wa kele ngā kaleanga. Samoa tu pele. Samoa e pele le loko mareanganga. Ma ke ngofo I fafu. Ai susu e alfa malamba. Ma kako ainga. Uso ma ko whawhingi. Ma kako ainga. Miso le pele Samoa. Yo kako iloa. Kau ke iloa ma ki kiba. Kau ke iloa foi u mea. Kupe ma. Ai really rongaka. Kele wa kele kupe Samoa. Kele whamungianga. Au le ala le ufa pe ai winga kanka. Nanga ya makamai lunga. O mangaku whanga kai nga o ia. Malanga whanga au mrongo. Lese alofa le kungu. Lofa ngia le o Samoa. I love you, my Samoa. My beautiful country of Samoa. Pele le loko mareanganga. Ka bai kwa fusu mai de aso. Fusu ai de mea. Fusu ai le mea. O le anga whai ai o ka ngaka I kilongi mawhala au whasaing. Ai pe whea e o ngā sao kukongu. Pai pengpai mai e luku kai Samoa. Mena ngau kuka Samoa. Stop lying, man. Don't ask what this SAMOAN country can do for you. You must ask yourself that. What you can do for Samoa. Nā mai mau kako Samoa. Nā mai mau Samoa. Si o mai lalo. O mai lalo. Kai ora kungu. Mai lalo. La kou whikau wa I o le. Whaafofonga le kungu. Whaafofonga masisi la aku o kako mākua. Whaiwhi au. Ai whairo kou. Pule le koe le pulisisi. Mangia Samoa. O ias whangau. Birthdays. Fifie whailo aku ma. Mo le kolo whaangal TV Samoa. Pamangia kule soifua o le tamaita I aloima. Pai ia ua. Kolose. Pengi a minga. O le whalitua o le kia kongo. Ia por kai fongo foi o le kare sien wai. Riverside, San Frontino. Me o lo sunga le patenga ia kupe mat pa I o le kare sia. O mo le kolo whaangal tatu TV Samoa. Aloima. Happy birthday to you. Mangia lo was whangau. Ia. Wanga fifo. Ma fa mga koelo was whangau. Ia bi ia le tua. Ni mako sanga kili. E o ia nga mawai mai o kili. Ia. Ongo. Ngā luenga sa whenga I. Au puri alo whare li leo wa koe wha sol manguia le. Ia. Ai wha whakai le kua ngi mako sanga kili o fua I le. Ola mar soifua. Ia mangisi la mo wha mga kula ko aso whangau. I ringi aso. Ka ko apet Faafetai le tua. Lona anga de lei. Ni mau ko sanga kere le wa ko ngiro ko suma fa ka sa
Faafetai ma le skol fukausa. Ia. Ua makua fo soifua ia ma le ola. A o ko ma lo fa ngakua soifua ngias. Ia, ngia le was soifua. Pese ngai fikainga. Mo er faitua lo ima. Ia. Mo ko ero fa ngo ko ainga mai Samoa, ro usfung. Ia. Le lo fungia le tualo was soifua. Wa ngiska usanga sikele lava wa lu mafkanga. Ai mai se fangau. Loima ya pesa ngai mo oe ya mafu ya mai la ko umma fa mga kuras fangau. Happy birthday to you and here's to you. Hey girl, what you doing down there? Dancing alone every night while I live right above you. I can hear your music playing. I can feel your body swaying. One floor below me, you don't even know me. I love you. Oh my darling, not 3 times on the ceiling if you want me. Twice on the pie if the answer is no. Oh my sweetness means you'll meet me in the hallway. Whoa, twice on the pie means you ain't gonna show. If you look out your window tonight, pulling the string with the note that's attached to my heart. Read how many times I saw you, how in my silence I adored you, and only in my dreams did that wall between us come apart. Oh my darling, knock 3 times on the ceiling if you want me. Twice on the pipe if the answer is no. Oh my sweetness means you'll meet me in the hallway. Whoa, twice on the pie means you ain't gonna show. Oh, I can hear the music playing. I can feel your body swaying. One floor below me, you don't even know me. I love you. Oh my darling, knock 3 times on the ceiling if you want me. Whoa, twice on the pipe if the answer is no. I love you, I love you. Oh my sweetness means you'll meet me in the hallway. Twice on the pie means you ain't gonna show. Oh my darling, knock 3 times on the ceiling if you want me. Whoa, twice on the pie if the answer is no. Is cooking. Malola banon sa Samoa. Ia. O le vai aso nei le ua fai ua fono. O le whakasa e marua i Samoa. Ma o le whai ua amata o na. Ngā solo maia. La usfono. A me se atato le whafo nei. Amerika, Australia, New Zealand. Ia. O le ua amata to e fwoi maia. La usfono. Mori le ngangar Faafetai. Fwoi lea ile. A usfono le. Ono tāpenanga e whengai ma marua e maiset pa iyo au whai ngā ruenga. Ia, tātou te talo Faafetai fwoi i le atua. Ono mawhai ona whai uina ia ngā ruenga anisio tambao le kālesia. Sunga to ina ma rau whai whiau ua pensione.
malolo manu malo maile ngā luenga sa whenga iai. Tātou bi ia le alofa maleanga le leo le tuai ngā luenga fo i nai Faafetai. Ia, a wamanu ia o Samoa. An maise fo te talo mo tātou a inga mai kālesia. Ia, tātou talo wale, toi fo i mai o tātou tangata. Ia, an maise o reonga te akono mfartua o Faafetai. Ia whaalau le tua pe au le ea. O ngā i ele, tau nu manuia mo spero inga. Tu mau i le tua no bi inga whaababau. Ia, mai se fo i o tā penanga Samoa. Te ngaima tātou ia atu whafo. La tau fo i tali malo, ia mai se le atunu. Ia, bi ia le tua, wai manuia. Ia, te li whaalong kua whape mai koe pese pawa. Ia, ai Faafetai le tua. O leo ua i manuia ia. Polau langi maa. Pa ia o lau whainga ruenga mai sede. Malu o lau whainga malanga. Tātou toi wheloa i whanua. Ia i se taimi o i luma. E mo le toro whaangal tātou TV. Se uso i a beach yang tonu. Ia marwhalitua e tu mama. Mane no whaalo lo whaafonga mai Las Vegas. A mese fwele uso i a simo. Ni umata marwhalitua mane no whaalo. Ia maa lor so i fua. O whaanga masio tō whine i a whirelei mu. Ia mane no whaalo i uta. Ia angane leile tua po e pen malosi i a te oe. O olu uma. Te ngai e mga ruenga e maisur tau singa. O nai whanau. Ia. Te manatul tātou pokalamina mo oil nei aso. Samoa le atanu pele. Ia. E tautanunga e tātou pelo ai fo i vai aso fou. E le lofa o le tua. Pamadi atu pe ono soso ia o le stato pokalami le bubayas. Ona lea e maunga ngase mamai o le tino. Ai mo e sa mo e lau whafunganga ni aso. I whamanuia tele le tua i fufuanga o tutoi. Whamanuia le tua i ate o tōta māmtina mātutua o tātou mātua lau mātutua o ausina sina o le atunu. Maise lau whainga ruanga. O lava yalo mo whanau. Tau taile i neba yaso toi te au mga ruanga. Ai mo nei taimi. Leo tau tala, le pala ala fonga, pa soifua ia lo watu no pele.